Chupiri ni bategas tege tanani kochoru koba oyo kubule bu president witre kyama gya chubiri ya retro bisabonene egati yae na oyo rumurayi bwe kyama gya DCP umuske ligatira shawe Matiani umuske Matiani ale kubuli ne kyama wata ona wata wetari chubiri ngocha kobari ngo musani omonene o ase oyo minto ligatira shawe onyore mbomto bwate okurwanira nguro monene aso mucho centro egati ya huru na moyo na ligati gashabo bono okochoro kwa omusike Matiani ngane ruchikobori eminiti nga centro ngochikonyora abapungegete ngochikonyora abemisiegete eyo etali gochigo seeds well na oyo gashabo asingi njo gashabo Matiani akobodi cyame kyao ngocha bosibyare nge centro DCP yarucha koira ebya na DCP yarucha koira tutara 80 to 90% na yarucha koira gashabo konyo yate ile nsana konyo yate bono kucha kwa Matiani atumete agaswa centro akanya kogori abantu bo bono nachanyora abapunge barabara cyo kuruchubiri barabara cyo basingi njo kwa Matiani igo Matiani bono nichiko bako musana weikaransa na nguwe na ligati gashabo